تحياتي للجميع. بهيدي المحاضرة اليوم حنكمل exercices على ال chapitre 4، développement limité. بال exercice numéro 11 عندي fonction f de x qui est égale à exponentielle racine ل 3 plus exponentielle sinus de 4x moins 2 sur SH de x. طالب مني développement limité à l'ordre 2. طبعا إذا عندي développement limité à l'ordre 2 فينا نحكي عن prolongement par continuité لل f en x égale à 0، فينا نحكي عن g prime en 0، وال g طبعا هو بيكون c'est la fonction qui prolonge f par continuité en x égale à 0. فينا بعدين نحكي عن l'équation de la tangente à la courbe C de la fonction g au point d'abscisse x égale à 0. فينا كمان نحكي عن ال position relative de la tangente par rapport à la courbe au voisinage de x égale à 0. طالب ال développement limité à l'ordre 2، يعني ال exponentielle لازم يجيبها à l'ordre 2، اللي جوا كل اللي جوات ال exponentielle لازم يجيبهم à l'ordre 2. بما انه ال SH de x بتبلش ب x، يعني لازم جيب ال SH، بما انه ال SH de x بتبلش ب x يعني il doit y avoir simplification par x. اذا ال a وال b اثنيناتهم سوا لازم يجيبهم à l'ordre 3، يعني ال racine à l'ordre 3 وال SH à l'ordre 3. فإذا بنبلش بال sinus. طبعا عندي قلنا بنشتغل من جوا لبرا، بنبلش بال sinus بالاول، بنعطي ال sinus à l'ordre، sinus لل 4 x à l'ordre 3 هي égale à t moins t au carré sur 3 factorielle، يعني sur 6. بيطلع معنا بنفك اللي هون عندي 4 à la puissance 3، بيطلع معي 64. On simplifie par 2، فإذا بيطلع معي 32 sur 3. هذا هو جواب ال sinus لل 4 x. خلصنا من ال sinus 4 x. هلا on passe à donner le développement limité لل exponentielle لل sinus x. مثل ما قلنا بنبلش بال sinus بالاول، بعدين بنعطي ال exponentielle. هلا خطأ نعط نكتب exponentielle لل sinus x هي بتساوي 1 plus sinus x plus 1 demi sinus au carré x. هيدا ال formule منه مزبوط، لأنه نحن قلنا بنبلش بال sinus بعدين بنعطي ال exponentielle، يعني لازم أعطي ال développement limité لل sinus 4 x مثل ما أنا عملت بداية. إذا ال exponentielle لل t هو c'est 1 plus t plus 1 demi t au carré plus 1 sur 3 factorielle t à la puissance 3. هلا هون اكتفيت بال 4 x، ما حطيت ال moins 32 x 3 على 3 لسبب انه عندي a au carré، وال a au carré بدي اجيبها على l'ordre 3، وال a au carré بتنكتب a fois a، وال a بتبلش ب x، اذا ال a الثاني بجيبها على l'ordre 2، على l'ordre 2 يعني هيدي بدي اكتبها على l'ordre 2، فاذا بلغي ال 32 sur 3 x 3. ونفس الشيء هون بنفكهم بنجمعهم مع بعض، بيطلع معي انه ال exponentielle لل sinus 4 x égale à 1 plus 4x plus 8x au carré plus x3 epsilon ل x، لأنه ال x3 بيطيروا بعض هون بهال expression تاعت ال exponentielle ل sinus 4x. خلصت. هلا بيرجع بعوض ال exponentielle ل sinus 4x بقيمتها بقلب ال racine، عندي 3 plus 1 فبيطلع معي 4، 4، فإذا بيبقى عندي racine ل 3 plus exponentielle ل sinus 4x est égal à racine ل 4 plus 4x plus 8x2 plus x3 epsilon ل x. عندي مشكلة exponentielle مثل ما حكينا سابقا بكذا مرة، قلنا عندي مشكلة racine، باخد en facteur وبطلع لبرا، باخد en facteur من قلب ال racine وبطلع لبرا، يعني باخد ال 4 en facteur. خدنا ال 4 en facteur برات ال racine بصير 2، بيبقى عندي جوا 1 plus x plus 2x au carré، 1 plus x plus 2x au carré، هيدا اعتبرتها t. صار عندي 1 plus t à la puissance 1 demi، عم بيشتغل على l'ordre 3، فبيطلع معي 2 مضروبة بال développement limité لهيدي على l'ordre 3 اللي هي 1 plus t sur 2 moins t au carré sur 8 plus t 3 sur 16. بنفكهم بيطلع معنا ال développement limité لل racine ل 3 plus exponentielle لل sinus 4 x، بيطلع معي هذا الجواب. هلا بدي ارجع اجيب ال SH على l'ordre 3 طبعا وبقسمهم على بعض. هلا بس طبعا عندي ال racine moins 2، هلا ال racine moins 2 يعني وبدي اقسمه على بعدين على ال SH. هلا ال racine moins 2 بيطلع x plus 7 x 2 sur 4 moins 7 x 3 على 8 plus x 3 epsilon ل x. نجيب ال SH على l'ordre 3. هلا طبعا ما في داعي اكتبها بالنسبة لل exponentielle، معناها قلت انه ال SH فينا نعتبرها fonction résiduelle. وال développement limité لها مثل ال développement limité لل sinus، بس كله plus. إذا أعطيت ال développement، هلا بحط ال racine moins 2 على SH بقيمتهم، وبيبين في عندي بالفعل simplification par x. حطيت ال racine moins 2، جوابه هو كان من دون ال 2 x plus 7x2 sur 4 moins 7x3 على 8. خدت x en facteur وعملت بعدين simplification par x. اختزلت ب x من فوق من بعد ما جبت ال racine moins 2، واختزلت ب x من تحت، بيطلع معي هيدا ال polynôme على هيدا ال polynôme. هلا في طريقتين لنجيبهم. هلا انا بحب اشتغل على ال division، اضمن ال division، حتى لو كان في طريقة اسرع، انه هي طلع على فوق بتصير على puissance moins 1. فيني اعتمد هاي الطريقة، فينا نجرب الطريقتين، يعني مشان نكسب خبرة ويصير عندنا غنى بالمعلومات، وهيدا الأفضل دائما إنه نجرب ب plusieurs méthodes، بيكون هيك أحسن. قسمتهم أنا على بعض. هلا عملت ال division ضربة وحدة بس، بدنا نرجع نعيدها أكيد، نرجع نعيدها على خرطوش نتأكد إنه بنعرف نعمل division. بضرب، بقسم أول terme مع أول terme بيطلع معي 1، بضرب ب 1 وبغير ال signe، moins 1 moins x 2 sur 6. هلا اكيد هون ال moins x 2 sur 6 بدها تنجمع مع ال moins 7 x 2 sur 8، بعتقد بيطلع معي اذا ماني غلطان moins 25 x 2 sur 24، وال 7 x على 4 بتنزل مثل ما هي، ما في شيء بينجمع معها، بتنزل مثل ما هي. بعدين برجع بقسم 7 x على 4، بقسمها على 1، بيطلع معي 7 x sur 4. فاذا بضرب ب 7 x sur 4 وبغير ال signe. هلا 7 x sur 4 مضروبة ب 1 وبغير ال signe، moins 7 x sur 4. 7 x sur 4 مضروبة ب x au carré sur 6 بتعطيني x 3، وانا عم بشتغل على ال ordre 2، فاذا ما بكتبها. يبقى عندي بس هاي، هاي مع هاي بتنزل هاي مثل ما هي. بقسم أول terme مع أول terme بيطلع معي moins 25 x 2 sur 24. وصلت لل ordre 2 هون، ما عادش بهتم شو عم بيصير معي تحت لأنه وصلت لل ordre 2 هون. فإذا طلع معي، حطيتها بقيمتها، حطيت ال racine لل 3 plus e sinus 4 x moins 2 على SH x، طلع بيساوي هيدا. إذا ال f de x صارت بتساوي ال exponentielle لهيدا، هيدا اللي معي 1 plus 7 x على 4 moins 25 sur 24 x 2. يعني أنا كان مفروض هون أرجع أحط plus، عفوا égal exponentielle، بس لأنه هلا صار عندنا إمكانية نشتغل بسرعة. أنا هون عندي exponentielle لهي كتبتها، بما إنه عندي مشكلة exponentielle كتبتها e لل 1 fois e لل 7 sur 4 x، لل 7 x sur 4 moins 25 x 2 sur 24. أكيد عارفين إنه عندي مشكلة exponentielle، وأكيد بنعرف نحل مشكلة ال exponentielle لل a plus b، هي exponentielle لل a fois exponentielle لل b، وعندي هي المشكلة بال1، فإذا باخذ ال a هي 1. صار عندي exponentielle لل t، أكيد في دي فينا نعتبرها exponentielle لل t. Exponentielle لل t على ordre 2 هو c'est 1 plus t plus t au carré sur 2 factorielle، وما في داعي اروح لل t 3 sur 3 factorielle لأنه ما بيطلع منها terme utile. إذا هيدي 1 plus t plus un demi t au carré، بنرتبهم وبيطلع معنا الجواب إذا ماني غلطان. طبعا بيطلع ال f de x بتساوي e fois 1 plus 7 x sur 4 plus 47 sur 96 x au carré plus x au carré epsilon ل x. أكيد ال limite لل f de x lorsque x tend vers 0 هو 1، donc f est prolongeable par continuité. و g prime en 0 بتساوي 7 e sur 4، و l'équation de la tangente هو e fois 1 plus 7x sur 4. وال position relative عندي f de x moins y c'est presque égal au voisinage de 0 à 47 fois e, عفوا 47 fois e fois x au carré sur 96 اللي هي positive, donc la tangente, عفوا donc la courbe est au-dessus de la tangente au voisinage de x égale à 0. هلا بال exercice 12، هلا طبعا صرنا عم نشتغل بسرعة، صرنا خالصين، لازم نشتغل بسرعة. F de x est égal à x, x arc tangente ln لل 1 plus x على x moins 1 sur exponentielle لل moins 2 sur x moins 1. طالب مني asymptote et position relative au voisinage de plus l'infini، أكيد لأنه عم بشتغل au voisinage de plus l'infini. طيب هلا هو ما حكي شيء، بس asymptote و position relative، donc il faut faire un changement de variable x égale à 1 sur t et on donne le développement limité la t f de 1 sur t à l'ordre 2. إذا on pose x égale à 1 sur t, on donne le développement limité la f de 1 sur t à l'ordre 2 au voisinage de t égale à 0. فينا نحدد أكثر t au voisinage de t égale à 0 plus. هلا 0 plus بينفعني بعدين إذا عندي خاصة racine carrée، وبينفعني بعدين بال position relative إنه أنا عم انتبه إنه x tend vers plus l'infini. إذا x tend vers plus l'infini شيء، وإذا x tend vers moins l'infini شيء، هودي بننتبه لهم بال position relative. إذا بعوض محل ال x 1 sur t، بيطلع معي f لل 1 sur t بتساوي 1 sur t. Arc tangente لل ln اكيد هيدي بنعرفها شو بتساوي، 1 plus t. Arc tangente لانه مضروب ب x حيصير مقسوم على t moins 1 sur exponentielle لل moins 2 t moins 1. هلا بيهمني انا t f de 1 sur t. طبعا عم بعمل انا هيدي ال schéma، هلا ما في داعي اعملها كل مره كل exercice، بس للضروره عم بعملها كمان مره، لانه هودي الافكار صاروا معروفين. ال t f لل 1 sur t اذا ما هو قايل لي شيء انا لازم اجيبها على l'ordre 2 ليطلع معي l'équation de l'asymptote وال position relative. ال exponentielle لل moins 2 t moins 1 بتبلش اكيد ب moins 2 t، لانه ال exponentielle لل moins 2 t ببلش ب 1، وال 1 moins 1 بيكنسلوا بعض. هلا انا بجيب ال exponentielle لل moins 2 t، بجيب اثنين termes على الخرطوش، حيطلع معي ال exponentielle لل moins 2 t هي 1 moins 2 t. فاذا ال exponentielle لل moins 2 t بتطلع 1 moins 2 t، ال un وال un بيروحوا، يعني اللي تحت ببلش ب terme فيه بقلبه t، اذا في simplification par t، فاذا ال exponentielle بجيبها على l'ordre 3. هلا ال arc tangente لل ln لل un plus t على t لازم جيبها على l'ordre 3 مثل اللي تحت، بس بما انه ال arc tangente مقسوم على t يعني ال arc tangente لازم جيبها على l'ordre 4، يعني ال ln لازم جيبها على l'ordre 4 مبدئيا عم نحكي. بس نحن بنعرف انه لجيب ال arc tangente على l'ordre 4 بجيب له ال dérivée على l'ordre 3. فاذا حكينا الشيء اللي معي بالنسبه لل exponentielle. Exponentielle لل moins 2 t فيني اعتبرها exponentielle لل u، وانا عم بشتغل على l'ordre 3. ال exponentielle لل u هي 1 plus u plus u au carré sur 2 factorielle plus u 3 sur 3 factorielle. برجع بعوض محل ال u moins 2 t، وبنتبه لل signe او انا عم بعمل développement، بيطلع معي هيدي ال exponentielle لل moins 2 t moins 1 بيساوي هاي. هلا pour donner او pour trouver le développement limité لل arc tangente لل ln لل 1 plus t à l'ordre 4, on donne le développement limité de sa dérivée à l'ordre 3. نرجع نعمل intégration لل dérivée، ال ordre 3 حيصير ordre 4، وما ننسى constante d'intégration. Constante d'intégration اللي هي حتكون بتساوي arc tangente لل ln لل 1 plus 0، وال ln لل 1 plus 0 هي ln لل 1، وال ln لل 1 0 بيطلع معي arc tangente لل zéro، يعني arc tangente لل zéro هي zéro، يعني c est égal à zéro. عندي dérivée لل arc tangente u، كتبتها دغري بسرعة لأنه معروفة ال arc tangente u، كل مرة عم جيب سيرة ال arc tangente عم جيب سيرة ال arc sinus، عم بقول إنه هودي لازم نكون بنعرف نجيب لهم ال dérivée. ال arc tangente u dérivée لها هي u prime على 1 plus u au carré. U prime على 1 plus u au carré. Dérivée لل ln لل u هي u prime على 1 plus u، يعني dérivée لل ln لل 1 plus t هي 1 sur 1 plus t، بيطلع معي 1 على 1 plus t، 1 plus ln au carré. عم جيبها على l'ordre 3، نحن قلنا ال arc tangente بدي اجيبها على l'ordre 4، بس ال dérivée بجيبها على l'ordre 3. يعني ال ln، لانه اكيد ال 1 plus t حتضلها 1 plus t. هلا ال ln بدي اجيبها على l'ordre 4، عفوا ال ln بدي اجيبها، ال ln au carré بدي اجيبها على l'ordre 3، ال ln au carré على l'ordre 3، ln au carré على l'ordre 3، بس ما ال ln هي ln fois ln، عفوا ال ln au carré هي ln fois ln، وال ln الاولانيه بتبلش ب او حيلا وحده منهم ان كان هاي ولا هاي. هلا هاي بتبلش ب t، يعني هاي بجيبها على l'ordre 2، نفس الشيء كل وحده منهم يعني لازم اجيبها على l'ordre 2. فاذا بجيب كل وحده منهم على l'ordre 2 بيطلع معي ال ln au carré بتساوي هيدا au carré plus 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 T 3 epsilon لل t، لانه عم بيشتغل على l'ordre 3. هلا اكتفيت جوا بال ordre 2، اكيد عارفين ليش اكتفينا جوا بال ordre 2، لانه plus D 3 على 3 ما إلها عازة، حتى لو كتبناها مش غلط، بس عم نكتبها ومثل اللتر. فهلا صار عندي a plus b au carré بنفكها، واكيد عارفين عم نشتغل على l'ordre 3. هيطلع معي a au carré، عفوا عفوا، هي a au carré هي t au carré moins 2 a b، يعني moins T 3 plus D 3 epsilon de t. هلا ال b au carré حتطلع plus T 4 sur 4، ما لها زي ما كتبتها. حطيت هلا جبت ال ln au carré. هلا صرت عم بشتغل شوي بسرعة لأنه ما في داعي مط كتير بال calcul. عندي ال ln au carré بجمعها مع 1 وبضربها ب 1 plus t. هلا أنا ضربتها على الخرطوش وأعطيت الجواب. أخذت ال 1 plus t وضربتها بال 1 plus ln au carré، يعني ال 1 plus ال 1 plus t ضربتها ب 1 plus t au carré moins T 3، وأنا عارف حالي إنه عم بشتغل على l'ordre 3، فبيطلع معي اللي تحت هني 1 plus t plus t au carré. هلا بنعمل division وعم بشتغل على l'ordre 3، بعمل division عادي، 1 بقسم على 1 plus t plus t au carré، بضرب ب 1 وبغير ال signe، بيطلع معي moins 1 moins t moins t au carré، يعني بيطلع معي moins t moins t au carré. بقسم أول terme مع أول terme بيطلع معي moins t، بضرب ب moins t وبغير ال signe، moins t مضروبة ب 1 يعني t، moins t مضروبة ب t بصير عندي moins t au carré، بنقلها لهون plus t au carré، moins t مضروبة ب t au carré تعطيني moins T 3، بنقلها لهون plus T 3، بجمعهم مع بعض بيطلع معي بس T 3. T 3 مقسومة على 1، يعني لازم اضرب ب T 3. خلص وقفت هون لأنه عم بشتغل على ordre 3. فإذا طلع معي dérivée لل arc tangente على ordre 3 هي 1 moins t plus T 3 par intégration arc tangente لل ln لل 1 plus t بتساوي c، plus l'intégrale لل 1 هو t، l'intégrale لل t هو moins t au carré sur 2، l'intégrale لل T 3 هي T 4 sur 4. إذا عملت ال primitives لهول كتبتهم. هلا c هي arc tangente لل ln لل 1 plus 0 اللي هي égale على 0 أكيد، لأنه ال ln لل 1 plus 0 هي ال ln لل 1، وال ln لل 1 هي 0، arc tangente لل 0 هي 0. هلا جبت ال arc tangente، برجع بقسم على t وبنقص moins 1، بنقص 1، يعني هيدي بدي اقسمها على t بيطلع معي 1 moins t sur 2 plus T 3 sur 4. OK، ال 1 وال 1 بيروحوا، بيبقى معي بس moins t sur 2 plus T 3 sur 4. كان انا عندي T f لل 1 sur t بتساوي arc tangente لل t، arc tangente لل 1 plus t على t moins 1، ومقسومه على شو كانت مقسومه؟ على ال exponentielle لل moins 2 t moins 1. هيدي هي. طبعا كان فوق عندي moins t sur 2 plus T 3 sur 4، خدت t en facteur، وهون كان عندي moins 2 t plus 2 t au carré moins 4 sur 3 T 3، اخذت 3، اخذت t en facteur، عملت simplification par t. بعمل simplification، بعمل simplification، بعدين بعمل division. عملت ال division، طيب بدها شوية وقت ال division عم بعملتها، بس بدي احكي عنها. بقسم أول terme مع أول terme بيطلع معي moins un demi على moins un demi على moins deux، يعني un quart، بضرب ب un quart وبغير ال signe. حيطلع معي moins un demi، بغير ال signe بتصير plus un demi، plus un quart مضروبة ب 2 t يعني t sur 2 moins t sur 2، t sur 4 مضروبة ب moins 4 sur 3 T 3، يعني بيطلع معي moins t au carré sur 3، بنقلها لهون plus t au carré sur 3. بجمعهم مع بعض إذا ماني غلطان بيطلع معي moins t sur 2 plus 7 t au carré sur 12. بضرب ب بقسم أول terme moins t sur 2 على moins 2 بيطلع معي t sur 4، بضرب ب t sur 4 وبغير ال signe. t sur 4 مضروبة ب moins 2 يعني moins t sur 2، بنقلها لهون plus t sur 2. t sur 4 مضروبة ب 2 t يعني بيطلع معي t sur t au carré sur 2، بنقلها لهون moins t au carré sur 2. T sur 4 مضروبة بهيدا اللي في بقلبه T au carré، يعني T 3 ما بكتبها لأنه عم يشتغل على l'ordre 2. مجموعهم مع بعض بيطلع معي T au carré sur 12، T au carré sur 12، T au carré sur 12. بتأكد منها 7 sur 12 moins 6 sur 12 يعني 1 sur 12، يعني بيطلع معي T au carré sur 12. بس ال T au carré sur 12، T au carré sur 12 ما بتطلع مثل ما هي لفوق. T au carré sur 12 بقسم أول terme مع أول terme بيطلع معي moins T au carré sur 24. فإذا هون عندي إجباري، faut faire très attention، هون في مشكلة. Moins T au carré sur 24. فإذا هيدا هو الجواب. Revenons en x، بيطلع معي مجرد ما يطلع معي T F لل 1 sur T دغري صار فيني طلع ال F ل x est égal à x sur 4 plus 1 quart moins 1 sur 24x plus 1 sur x epsilon la x. L'équation de l'asymptote y égale x sur 4 plus 1 quart. Position relative f de x moins y, c'est presque égal à moins 1 sur 24x qui est négatif لأنه x رايحة على plus l'infini. أكيد هيدا négatif بيكون، donc la courbe est au-dessous de l'asymptote au voisinage de plus l'infini. ننهي بهذا ال exercice اللي هذا ال exercice كتير مهم. طالب مني هون déterminer a et b pour que la limite لل f de x lorsque x tend vers plus l'infini soit égale à 3 demi. عم جيب ال limite لل f de x lorsque x tend vers plus l'infini، مش عم جيب asymptote. بما انه عم اشتغل على l'infini lorsque x tend vers plus l'infini، اجباري بدي اروح au voisinage des zéro. فاذا on pose x égale 1 sur t. هودي ال règles حكيتهم بمحاضرة من المحاضرات، انه لما بشتغل asymptote شو بعمل، لما بشتغل limite على l'infini شو بعمل. On pose x égale à 1 sur t et on donne le développement limité لل f de 1 sur t à l'ordre 0. إذا f لل 1 sur t بعوض محل ال x 1 sur t، بيطلع معي ال f لل 1 sur t بتساوي 1 sur t moins a sur et t moins 1 moins b على ln لل 1 plus t. هذا ال exercice ابدا منه صعب، بس في اشياء لازم ننتبه لها. مثلا بنعرف نميز لما بيشتغل asymptote، بعرف ميز بين اشتغل asymptote وبين يشتغل limite على l'infini. Limite على l'infini بس on pose x égale à 1 sur t et on donne le développement limité لل f de 1 sur t à l'ordre 0. إذا بدي أعطي هيدا على l'ordre 0، بس ما هون عندي fraction و fraction و fraction، ما فيني أتعامل مع كل fraction لوحدها. الأفضل أعمل réduction même dénominateur. بعمل réduction même dénominateur بيطلع معي ال f لل 1 sur t بتساوي هاي ال a مضروبة بهاي ضرب هاي، moins a مضروبة بهاي ضرب هاي، moins b مضروبة بهاي ضرب هاي. أنا عم بعطي ال développement limité لل f de 1 sur t على l'ordre 0، بس في عندي simplification par quoi؟ بطلع تحت t fois t fois t، يعني في simplification par T 3. Donc il faut travailler à l'ordre 3 فوق وتحت. بدي اشتغل على l'ordre 3 فوق وتحت، لانه في عندي simplification par T 3 اللي تحت ببلش ب T 3، لانه ال e t moins 1 بتبلش ب T، وال ln لل 1 plus t بتبلش ب T، ومضروبين كلهم ب T، يعني ببلشوا ب T 3. فاذا simplification par T 3، يعني بدي اشتغل فوق على l'ordre 3 وتحت على l'ordre 3. فاذا ال e t moins 1 ln لل 1 plus t بدي اجيبها على l'ordre 3، هيدا ال produit. بس ال ln ببلش ب T، اذا ال exponentielle بجيبها على l'ordre 2. ال e t moins 1 بتبلش ب T، فاذا ال ln بجيبها على l'ordre 2. كل وحده منهم لازم يجيبها على l'ordre 2، بس ال réponse لازم يكون على l'ordre 3. عم اشتغل على l'ordre 3. جبت هاي على l'ordre 2 وهاي على l'ordre 2، بضربهم ببعض، كل شيء عنده puissance اكبر من 3 بنلغيه، بيطلع معي بس T au carré. اكيد ما هيدي مبينه a plus b a moins b، يعني بيعطيني a au carré moins b au carré. A au carré هي T au carré، b au carré هي T 4 sur 4، ما بكتب. نفس الفكره T ln بدي اجيبها على l'ordre 3، كل شيء فوق على l'ordre 3. T ln على l'ordre 3، بس ما ال ln مضروبه ب T، يعني ال ln بجيبها على l'ordre 2، بجيبها على l'ordre 2 وبضربها ب T، بيطلع معي هذا الجواب. T exponentielle T exponentielle t moins 1، ما بجيب ال exponentielle على l'ordre 3. اذا جبته على l'ordre 3 مش غلط، بس بيكفي جيبه على l'ordre 2 لانه مضروب ب T. جبته على l'ordre ال exponentielle على l'ordre 2 وشلت ال 1 وضربت ب T، بيطلع معي هيدا الجواب. تحت ال exponentielle لازم اجيبها على l'ordre 1 وال ln على l'ordre 1. ليش؟ ليش ال ln على l'ordre 1؟ لانها مضروبه بشيء ببلش ب t au carré. ليش ال exponentielle على l'ordre 1؟ لانه ال exponentielle مضروبه ب t ومضروبه ب ln، مضروبه ب t ومضروبه ب ln، يعني مضروب بشيء ببلش ب t au carré، فاذا ال exponentielle على l'ordre 1. Exponentielle على l'ordre 1 يعني بيطلع معي 1 plus t moins 1، يعني بيطلع معي t، t fois t fois t بيطلع t 3. بنعوضهم كلهم بقيمتهم. حطيت اول وحده t au carré، حطيت الثانيه، حطيت الثالثه. مزبوط، ال t ln هي t au carré moins t 3 sur 2. مزبوط، هاي ln هيدي هي t au carré moins t 3 sur 2 وال t exponentielle، فاذا مزبوطين. هلا حطيتهم بقيمتهم، نرجع بنعمل regroupement. كل شيء مضروب ب t au carré بجمعه مع بعض. عندي a moins a moins b كلهم مضروبين ب t au carré، وبرجع بقسم على t 3، بختزل ب t au carré، بيبقى معي a moins a moins b. عم جمع المضروبين ب t au carré، برجع بجمع المضروبين ب t 3. جمعت المضروبين ب t 3 اللي هني a sur 2 moins b sur 2 مضروبين ب t 3 مقسومين على t 3، بختزل ب t 3، بيطلع معي هيدا. هيدا جواب ال f لل 1 sur t. انا عم بشتغل بسرعه هون. جمعت المضروبين ب t au carré ورجعت قسمتهم على t 3، جمعت المضروبين ب t 3 رجعت قسمتهم على t 3، بيطلع معي هيدي ال f لل 1 sur t. طيب ليكون ال limite finie، ما انتم بتعرفوا لما t tend vers zéro هيدا tend vers infini، فاذا هيدا ما لازم يكون موجود. اذا اول condition هو طالب مني يجيب ال a وال b حتى يكون ال limite لل f de x بيساوي 3 demi، مش هيدا هو السؤال؟ طالب مني déterminer a et b pour que la limite لل f de x soit égale à 3 demi. اذا اول شغله انه هيدا ما لازم يكون موجود، لانه ساعتها بيكون ال limite infinie. فاذا لازم يكون ال a moins a moins b égal à zéro. اذا هيدي اول condition على ال a وال b، انه ال a moins a moins b لازم تكون égal à zéro. ساعتها dans ce cas بيكون ال limite بيساوي a sur 2 moins b sur 2، وهذا ال limite انا طالبه انه يكون بيساوي 3 demi. فاذا ليكون ال limite existe ويكون هو un nombre fini ويكون égal à 3 demi، هذا ال fraction ممنوع يكون موجود. ممنوع يكون عندي قسمة على t، ممنوع يكون عندي قسمة على t au carré، ممنوع يكون عندي قسمة على t 3. اي شكل من اشكال هالقسمة ممنوع تكون موجودة. اذا لازم يكون ال a moins a moins b égal à zéro. Dans ce cas اذا هيدا منه موجود بيطلع ال limite بيساوي a sur 2 moins b sur 2. بيطلع ال limite بيساوي a sur 2 moins b sur 2 لانه ال epsilon tend vers zéro. وانا طالب انه هذا ال limite اللي هو ال a sur 2 moins b sur 2 طالب انه يكون بيساوي 3 demi. بيطلع معي un système algébrique de deux équations à deux inconnues. A plus b بتساوي 1 وال a moins b égale 3. أكيد بنجمعهم مع بعض، بنقصهم من بعض، بيطلع معي ال a وال b. ويعطيكم العافية.